Silakan tamong, Teungku Patona. Ha. Jadi hana cit. Jadi, ha, nyoe ka meutamong sang. Ha, subhanallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Yang Mulia. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut Teungku Patona. Eh, nyoe soe? Haba. Nyoe Wahid. Oh, Teungku Wahid. Ah, neupeuturi, neupeuturi, bah. Watèe na Ya, nyoe Wahid Pantona. Nyoe di kamoe, nyoe di kamoe selaku aneuk nanggroe. Pengen neudiskusi ngon droeneuh Teungku Syeki. Di kamoe nyan muda nyoe ka bingong. Toh nyang beutôi, toh nyang salah hana mupat mat. Karena pakon jinoe ta-eu nanggroe jinoe, sabe-sabe keudroe-droe ka karu. Sabe keudroe-droe ka peucah beulah. Hana gèt si pulan nyoe, hana gèt si pulan jih, hana beutôi si pulan nyoe, hana beutôi si pulan jih. Maka di kamoe aneuk muda nyoe hana meutu'oh mat, toh nyang beutôi. Jroh, lôn dan mengerti tujuan droe, tapi peureulèe neutegaskan maksud nyang neumaksud oleh droe, uroe nyoe geutanyoe sama keudroe-droe ka hana lé tatu'oh mat saling peusalah. Nyang saling peusalah nyang neumaksud peue awak nyang ka lam otonomi, peue nyang mantong peugah droe di lam garéh peujuangan. Nyoe lôn peubeda, maka jih watèe dalam siaran langsung lôn, beuneupeupham ilèe. Uroe nyoe na dua boh keukuatan, na GAM nyang ka tamong lam otonomi, nyan hanjeuet lé peubeutôi, nyan teutap wajéb teusalah. Na GAM nyang lam luwa otonomi, berarti mantong melanjutkan perjuangan. Nyang droe maksud, toh ureueng droe nyang saling peusalah. Meunoe Teungku, nyoe nyang di dalam tapeugah aju nyang droe maksud nyang di dalam otonomi khusus nyang tapeugah aju nyang ka dalam NKRI, nyan pih untuk geupeugah, geusampaikan untuk taperjuangkan bansa Aceh, teutap keunan cit untuk tapeumerdeka bansa Aceh. Sedangkan nyang Teungku maksud independen nyoe pih untuk nyan tujuan cit, tapi kamoe nyoe selaku aneuk muda nyoe bingong toh nyang seubeuna jih nyang beutôi, toh arah nyang beutôi. Dan lôn simak dari haba droe nyang mulia dari meunoe kan, karena ka lheueh lah meukelompok-kelompok jinoe nyang hana lé seuarah jinoe. Ka bagian peukaya droe, peureulèe tujuan droe. Ya, jadi i kamoe nyoe aneuk muda nyoe ka bingong. Hana nyang terarah tapeugah aju neuk mat si pulan nyoe pih golom teuntèe tapeugah beutôi. Dan i kamoe nyoe adak jeuet selaku aneuk muda nyoe beunalah contoh-contoh nyang gèt untuk keu masa depan di kamoe aneuk muda nyoe neubi. Meuseu lagèe nyoe ka karu, ka karu sabe-sabe keudroe-droe teuh saboh bansa lagèe nyoe. Dan peutinggi-peutinggi nyoe ka meulhö sabe keudroe-droe teuh. Adak jeuet bèk geupeuleumah bak aneuk bansa, bak aneuk muda, aneuk muda bansa nyoe bèk geubi lah contoh. Jika memang ka karu sabe keudroe-droe, ureueng droe neuduek lah rumbok. Contoh tapeugah, neuhôi, neupakat duek, neudiskusi ngon Mualem, ngon Malik Mahmud, na di pat di luwa di Eropa, pat na Nasir Usman, di Nasir Usman pih na tujuan droe geuh, tapi neuduek neurumbok si sigoe. Neuarahkan bak aneuk kamoe aneuk muda nyoe, neuarahkan toh nyang gèt. Jadi neubi contoh kamoe. Bèk neumeupaké istilah jih kan, bèk meupaké sabe keudroe-droe. Ya, meunan. Maksud nyoe ka lôn tangkap. Nyan neudeungoe inoe nyang lôn maksud. Kembali lôn peutegaskan. Jadi phon ilèe harôh tapham ilèe nyoe ka 17 thôn ka tapreh diselesaikan oleh ureueng-ureueng Malik. Ureueng-ureueng Malik nyan tapreh ka 17 thôn berarti hana selesai persoalan Aceh. Nyoe nyata. Ha, nyata. Jadi kemudian peutinggi GAM nyoe hana lé independen, karena awaknyan ka jeuet keu aneuk buah RI. Dan kemudian selama 17 thôn, Aceh nyoe kon lé berjuang untuk kepentingan merdeka. Nyang na sinan adalah kepentingan otonomi. Meunyoe geukheun otonomi, nyoe hana mungkin selesai lé lagèe tujuan merdeka. Nyoe bendera nyang di likot lôn nyoe, bendera bintang buleuen nyoe, hana mungkin selesai dalam otonomi. Karena geutanyoe ka jeuet keu huköm sentral Indonesia. Mandum tunduk huköm tu bak Indonesia. Meupeugah jeuet, jeuet, hanjeuet, hanjeuet. hana lé meulawan, karena geutanyoe ka jeuet keu aneuk buah. Karena GAM-GAM uroe nyoe nyang na di dalam otonomi nyoe, ka jeuet keu aneuk buah, ka jeuet keu gubernur, ka jeuet bupati, ka jeuet keu DPR, nyan mandum sambung jaroe ipada Indonesia. Sedangkan dalam perjuangan Aceh Merdeka yang geuharapkan adalah antara GAM dan RI damé. Antara GAM dan RI damé. Tapi uroe nyoe lheueh 17 thon, hana lé damé ngon RI. Jadi, hanjeuet droe pun neuhue bahwa seakan-akan ureuëng laén nyoe nyang di luwa daripada otonomi nyoe nyang peugöt masalah. Hana. Geutanyoe tainginkan awak nyoe selesaikan persoalan Aceh nyoe berdasarkan GAM dengan RI, bék berdasarkan otonomi. Teuntée awaknyan han item lé masalah jih uroe nyoe Teungku nyang droeneuh inginkan. Taduek pakat han item. Nyang dihôi toh aneuk-aneuk buah awaknyan cit, awak peutinggi-peutinggi lam partai, awak peutinggi lam KPA, nyang ka mangat-mangat nyan nyang jimeuseunang-seunang, nyang jimeuhôi-hôi. Geutanyoe han hôi lé, nyang geutanyoe ingin taselesaikan persoalan secara independen. Ka lheueh awai lôn hôi Teungku 2007. 2007 jiôh that ka lheueh lôn hôi, 2008, 2009, nyan ka lheueh kamoe peugöt pendekatan-pendekatan untuk menyelesaikan, han item duek lé. Karena awaknyan ka mangat ngon MoU, ka mangat ngon otonomi, awaknyan ka kaya-kaya. Maka dasar nyoe keuh, meunyoe awaknyoe jitem, bak 2021 nyoe, 2022 awai nyoe, berarti na watée. Nyoe na watée awaknyan lah hôi geutanyoe meusigom donya. Duek rapat, duek pakat, selesaikan persoalan Aceh dengan RI. Berarti tinggalkan masalah partai, tinggalkan masalah KPA, tinggalkan masalah gubernur, tinggalkan masalah bupati. Dong keudroe nyang secara independen, lakée watée. Karena 2022 nyoe akan na PJ, hana pilihan-pilihan na peue kheun. Hana pilihan gubernur, hana pilihan bupati, hana pilihan macam-macam hana. Berarti na watée 2 thon. Meunyoe awaknyan siap Teungku meutuah, berarti awaknyan hôi, sipak lé partai lam Laut Raya, sipak lé keinginan-keinginan gubernur, bupati dan nyan barô geukheun Teungku ingin diselesaikan masalah Aceh lagée keinginan droe. Ka jeuet, nyoe jawaban lôn lagée nyan Teungku, meunyoe neutamah jeuet nyang ka pos kureueng. Jeuet, meunyoe neutamah jeuet. Nyan lagée Yang Mulia peugah lagée nyan, hai sidroe cit man tameulakée keudaju dari jinoe awai ka lheueh neusolusi, berarti ka lheueh neupakat duek, hana geutem duek. Nyoe si neupakat sigoe teuk mungken kadang deungon ka sadar mungken di ureuëng nyan, mungken ka sadar ka teubuka pintoe até, mungken geutem neuk duek. Karena nyoe pih nanggroe pih ka ureuëng rayeuk nyoe ka bagian ka peucah beulah. Mungken kadang deungon sigoe teuk mungken neuajak lé ureuëng droeneuh, lé peutinggi-peutinggi, peutinggi-peutinggi nyoe mungken neuajak sigoe teuk neuduek, neupakat duek, neudiskusi, neuhôi, neuundang ulama meupadum-padum droe. Sang bak lôn rasa sang geutem. Si neuh jih sigoe teuk. Mungken untuk kiban keinginan geutanyoe mandum Teungku. Nyan keinginan droeneuh, keinginan geutanyoe mandum. Tapi nyoe keu dalam siaran langsung ka lôn sampaikan peuet boh poin. Droe hana neudeungoe pun. Di sinan geutanyoe talakée awaknyan apabila ingin berbicara tentang Aceh, berarti harôh duek pakat ateueh nama GAM, hanjeuet ateueh nama KPA, hanjeuet ateueh nama partai lé. Meunyoe tabicara ateueh nama partai, nyan aneuk buah RI percuma. Hanjeuet lé tanyoe, hanjeuet lé bicara tentang Aceh, berarti bicara tentang otonomi. Ha, berarti na lôn bahas nyan. Meunyoe awaknyan sadar Teungku, deungon lôn peugöt siaran langsung, siaran langsung nyoe awaknyan meusadar. Aceh nyoe kon meucéh bak tanyoe Teungku, bak awaknyan mandum. Ha, jadi uroe nyoe keutika awaknyan hana cok sikap, tacok sikap lé tanyoe, baik ureuëng dalam maupun luwa nanggroe. Maka jih neusimak video lôn mandum dari awai sampai uroe nyoe. Ha, meunoe beu teuk. Sa nyoe meunurot lôn rasa nyoe selaku lôn aneuk droeneuh, aneuk ureuëng droeneuh tapeugah. Nyoe meunurot lôn rasa nyoe deungon cara lagée nyoe sabe ta-obok-obok sabe bak media seucara lagée nyoe. Sang timoh lôn keu mie sang han seuleusai masalah nanggroe. Han seuleusai. Di pulan nyoe ka laju peubrok keudeh, di pulan jih peugah keunoe. Pokok jih han seuleusai. Kiban si baru seuleusai deungon cara lagée tanyoe tapeugah. Ya, si peugét laju saboh pernyataan atau undangan khusus atau neumulop deungon seucara ulama harus berarti tameuduek sigoe maupun nyang na peutinggi GAM di nanggroe dan maupun di luwa nanggroe. Nyan baru seuleusai. Musyawarah. Nyan deungon cara lagée nyoe, nyan hana meujan seuleusai. Ide droeneuh lagak, Teungku Wahid, ide droeneuh lagak. Tapi keunyataan jih, awak nyoe nyang teujadi uroe nyoe hana jitem lagée mau geutanyoe lagée nyan. Awaknyan nyang jitem, gubernur jicok laju, DPRA jicok laju, awaknyan jipeuhabéh-habéh watée untuk persoalan piléh-piléh gubernur nyan jitem. Sedangkan dalam ideologi Aceh Merdeka Teungku kon meunan. Meunyoe droe neupahami teuntang ideologi Aceh Merdeka, kon nyan nyang peureulèe taselesaikan. Uroe nyoe nyang peureulèe taselesaikan, berarti tinggalkan lé sambung jaroe Indonesia. Nyan baru beutôi. Kenapa ka lheueh 17 thon? Kon geutanyoe hana siap, ka lheueh 17 thon. Ha, beuh, göt lagèe nyan Teungku, lôn lakèe meu'ah harôh lôn teubitkan droe ilèe, karena nanti mungkin na ureueng laén tamong dan singoh jeuet neutamong lom apabila bak Jeuet, insya Allah, insya Allah. Göt. Beuh? Ha, göt. Göt. Berarti göt meunan. Terima kasih. Ka neubi watèe siat. Seubeuna jih kalau habéh na peue lôn tanyong. Göt, laén kali mantong tasambong lom, Yang Mulia. Göt. Assalamualaikum. Göt, subhanallah. Subhanallah, Teungku Wahid peugah haba nyoe ka lôn tamah, ka 2 jeuem, 2 jeuem geude. Jadi nyoe arti jih, semoga beuna ureueng tamong lagèe nyan. Walaupun cara gobnyan seumiké gohlom mampu geupike bahwa Malik, Muzakir Manaf dan rakan-rakan ka happy ngon MoU Helsinki. Nyan Teungku Wahid mungkin gohlom mampu geuseumiké nyan. Geukira gobnyan ka beutôi that. Awaknyan peue nyang jipeubuet lé nyoe ka beutôi untuk Aceh. Hana jiteupeue ka 17 thon ka, padahai meunyoe pike sithon, tapike.